helistan viimased uad. Ostsin hea suure paki. Seda on ka veel järgi maitseks. Praegu veel läheb päris hästi. Siin on praegu leiba, mis on eelmise kuni umbes kuu aega vana. Ja tõmme siit natukene. Kuigi seda ei tea, kas täpselt on need paprikad. Ma hakkas just rahku juttu mõtlema, kes ütles, et mingi jama nendega on. Aga ma arvasin, et need on enamaste nende kaheõieliste või kahelaheliste omad. Ja siis on veel kurki maitseks. Tuurku me saime siin kerdiga teinud. Siis võtta millal see oligi, siis kui me teisime ostmas need asju. Võtame seda kuupäeva siit. Noh, nüüd ta jälle ei. Aha. Noh. On kuupäevad. On üleval. Vaatame. 19.05. No polki nii ammu. Igal juhul. Proovime paremini elada. Proovime.